ita lista finál ba ekipa senior ne'ebé mak sei bá hala'o sira-nia jogu últimu iha grupu, hasoru Maldivas, iha duni Maldivas, iha Malé, iha dia 31 marsu, husi parte diresaun hakarak hato'o de'it sobre preparasaun ne'ebé maka ekipa halo ona durante ne'e. Ita komesa prepara kedan iha dia 2 de marsu, ho konvokasaun ho jogadores kuaze ke 35 e tal para atu halo selesaun hodi hetan lista 23 ba lista finál. Preparasaun ne'ebé mak ita halo ba jogu hasoru Maldivas maka ita hala'o hotu iha Dili. Hala'o hotu iha Dili, ho fasilidade ne'ebé mak ita iha, razaun ita hala'o iha Dili, tanba la'ós dehan katak jogu ikus ne'e la'ós hanesan importante ba be ita, maibé ita, depois de konsulta ho parte téknika, ami konkorda hamutuk katak jogu ikus ne'e ita hala'o preparasaun tomak iha Dili. Tanba ita sei hasoru jogu ne'ebé ke mais importante iha fulan juñu, jogu kualifikasaun hasoru Brunei. Antes ita bá, se ita konsege manán jogu ida-ne'e, ita sei bá junta iha grupu A, Hyundai Cup. Ne'ebé ba jogu hasoru Maldivas, ita-nia jogadór na'in-hira ne'ebé mai husi diáspora mós, mai hotu ona junta ekipa, hodi hamutuk halo preparasaun iha Dili. Ne'e maka hanesan informasaun ne'ebé maka SERNAS nian hato'o ba ita-boot sira kona-ba lista finál ne'e, klaru ke kompeténsia ita-nia treinadór, profesór José Pedro, nia mak sei diretamente anunsia lista finál ne'e ba. Obrigadu. Di'ak, diretór, hanesan ohin jogu kontra Brunei Darussalam, ita prepara ba iha jogu saida? Hasoru Brunei ne'e jogu Hyundai Cup, ne'e hanesan AFF Hyundai Cup, hanesan baibain ita bá tuir, ne'ebé ita nafatin ho ranking ne'ebé mak ita iha, ita nafatin hahú joga ne'e liuhusi faze kualifikasaun. Ita joga hasoru Brunei iha dia 2 de junho e 9 de junho. Anuncia de'it. É só anunciar ou responde a pergunta? Não, não, anunciar. É. Anunsia, dia anunsia uluk tiha lai. Você pergunta, maka responde. Responde. Ok. Os 23, bom dia. Os 23 selecionáveis para o jogo das Maldivas. Importante para nós também, na preparação do que o diretor João nomeou, preparar o jogo também a pensar em fechar a competição e a pensarmos no Brunei, que depois é uma eliminatória para podermos entrar na Hyundai Cup. Os 23 selecionáveis para o jogo com as Maldivas são o guarda-redes Alexandre Lima, Emanuel FC, Filonito Nogueira, SLB, Dylan Niski, Western Sydney Ranger, Austrália, Defezas são Anísio Correia, Karketu Dili, Joana Madeira, Craigieburn FC, Austrália, Eric Silva, Sesimbra, Portugal, Ricardo Rorrinho, Emanuel FC, Liam Farrugia, Nunawading FC, Austrália, Ryan John, Canterbury FC, Austrália, Filomeno Júnior, SLB, Nelson Viegas, Karketu Dili. Os médios, Cláudio Osório, Cobh Ramblers, North Ireland, Amâncio Soares, Emanuel FC, Nilton Carvalho, Emanuel FC, Santiago Xavier, Karketu Dili, Tristan Arrarte, Western Sydney Wanderers, Austrália, avançados, Gali Freitas, Persebaya, Indonésia, Cursino Lemos, Karketu Dili, Zenívio Gustavo, Tanjong Pagar FC, Singapura, João Pedro, Kuching, Malásia, João Rangel, Leiston, Inglaterra, Mouzinho Barreto, SLB, e Zain Cruz, Lusitano Vilmoinhos, Portugal. Estes são os 23 selecionáveis para este jogo. E vamos procurar dar a melhor resposta possível. Karik ho lista jogadór, karik ho lista jogadór ne'ebé maka hanesan ita define ona iha ne'e. Ita-nia garante ba jogu ne'e rasik oinsá? Karik ita hatene katak jogu ne'e, karik ita la iha ona oportunidade atu hakat liu faze ida-ne'e. Konsidera jogu ne'e oinsá? Está a perguntar sobre esta lista dos 23 jogadores. O que é que o pessoal pensa? Como o pessoal pensa enfrentar esse jogo, visto que é o último jogo do grupo? Pronto, é aquela coisa de, é o último jogo, será que vale ou não vale? Ele quer saber como é que o professor. Sim, para já, ok. Para já vale sempre porque estamos a representar a seleção e é um jogo oficial e conta sempre. Representamos uma nação, como eu tenho dito, por isso qualquer jogo que possamos vestir esta camisola tem sempre o seu lado de representação e temos que representar. Depois defendemos um terceiro lugar que o queremos manter e vamos encarar este jogo com o objetivo de fazer crescer a equipa do tempo que aqui estou. Apanhámos as equipas mais difíceis, vamos finalizar o grupo e queremos sair do grupo com uma boa imagem e, no fundo, também olhar para este jogo de modo a preparar e a olhar também ao que podemos fazer e estarmos melhores quanto ao Brunei. Mas fechar o grupo da melhor maneira possível e tentar o terceiro lugar. Obrigadu. Obrigadu.